Soalan seterusnya, apakah hukum cocok vaksin? Vaksin viral ni vaksin. Habis nak bercakap bab vaksin. Nah, vaksin ni natam dia. Dia orang Terengganu pakai kat ayat. Dia kadang-kadang dia panggil vaksin, kadang-kadang dia panggil antivirus, kadang-kadang dia panggil obat. Asalnya obat aje. Obat. Tak cuma obat ni kalau kita perincikan, dia ada obat yang jadi terus dia pergi kepada kuman. Ada obat yang terus dia pergi kepada penyakit. Ada obat yang dia duduk dulu tunggu penyakit mari. Maka jenis vaksin ni ialah jenis kalau maknanya penyakit tak mari lagi, ubuh obat dulu. Bila-bila kalau takdir kata kalau penyakit tu singgah di tubuh kita, obat ada dah, tu vaksin. Faham? Kau kata cocok dah, sakit benda baby cocok sesema kepala otak pun tak ada lagi. Faham? Penyakit tak ada lagi, tapi wabak tu boleh kena pada baby, maka obat itu masuk awal, dia panggil vaksin. Faham lagi? Ada vaksin yang maknanya sudah kena penyakit. Contoh vaksin bagi bisa-bisa binatang. Berat kena di kala jeking, kena ular kapak tu, pergi hospital ambil vaksin ni. Masuk hak ular kapak, masuk ular kapak. Jangan masuk hak ular lidi. Tu vaksin juga. Jadi vaksin baby ni penyakit tak ada lagi. Bila start dia tahun 50-an. Zaman British dulu jadi kerajaan. Kita tak tahu benda lagi masa tu. Sama doktor orang putih belaka masa tu. Sejarahnya. Jadi baby-baby hak lahir masa tu boleh kena penyakit. Penyakit itu penyakit berbahaya yang kena pada beberapa tempat di Asia dan di Afrika. Maka disuntik vaksin. Maka kalau katakan umur 6 tahun datang penyakit itu, maka penyakit tubuh itu boleh melawan penyakit sebab vaksin sudah dicocok pada baby masa dia dilahirkan itu. Baik, sekarang jadi perbalahan pula. Ada orang tak mau cocok, ada orang nak cocok lagi. Hak mana sebetul? Nak tahu betul tak betul, dengar dulu. Baik, penyakit yang kita cocok tadi 30 tahun, 40 tahun dulu ada. Adakah masih ada lagi penyakit itu? Dan kalau ada lah, masih ada, adakah penawar dia sudah ada, obatnya sudah ada? Sebab ada penyakit yang tak payah guna sistem vaksin. Tunggu budak tu kena bila-bila baru cocok, baru makan obat. Ada tak? Faham? Penyakit-penyakit yang ada obat. Dah vaksin zaman dulu ni, masa tu penyakit ni tak ada obat, masuk vaksin dulu. Bila-bila kalau datang penyakit tu obat tak ada, maka vaksin ada dah. Faham lagi? Jadi kalau jenis penyakit yang ada obat dah, tak payah cocok vaksin baru lahir. Faham? Tunggu budak tu kena bagi hospital, demam gini ada obat. Tu. Baik, ulama membenarkan cocok vaksin ini. Syarat yang pertamanya ialah tidak ada obat yang lain atau obat yang boleh pada adatnya guna untuk berubat penyakit itu. Maka dibenarkan cocok vaksin. Yang kedua pula, jika tidak ada vaksin yang suci, maka dibenarkan cocok vaksin daripada benda yang najis, daripada lembu yang tidak sembelih, daripada khinzir, obatnya tadi. Faham? Yang ketiga, penyakit itu penyakit berbahaya. Penyakit biasa-biasa tak boleh kalau obat yang najis. Faham tak? Yang keempat, dia apa benda ni, penyakit itu wujud. Kalau tidak wujud, tidak boleh. Faham tak lagi? Jadi kalau tak cukup syarat ini, maka ulama tidak membenarkan jika vaksin itu bukan dari bahan yang suci. Faham tak lagi? Sebab hak suci, hak najis ni dia kena masyaqqah dulu. Al-masyaqqatu tajlibu taysir. Bila kesukaran, kepayahan, baru diringankan hukum. Asalnya najis tak boleh, tapi dah tak ada sumber daripada obat yang suci, dibenarkan obat yang najis. Tiba-tiba boleh makan obat najis, penyakit tak ada, boleh makan ada obat najis? Tak boleh. Faham? Jadi yang berlaku pertikaian ialah penyakit. Penyakit itu masih wujud atau tidak. Ni jadi balah. Ada mengatakan masih wujud dan boleh menyerang, maka mereka stay menggunakan vaksin.
Ada yang beranggapan penyakit sudah tidak wujud, dan kalau wujud sudah ada obat. Mereka tidak mahu lagi mengambil vaksin. Bila anak itu sakit, pergi hospital baru berobat. Faham lagi? Jadi dua-dua betul berlaku. Orang yang ambil vaksin pun betul, kerana menjaga untuk masa hadapan. Syadduz zara'i, menutup pintu kerosakan. Dan orang yang nak tambah vaksin, tunggu anak tu sakit tu baru nak pergi cocok obat, betul juga, tak payah berbaloi. Faham? Dan berobat itu sendiri bukan wajib. Tadawaw, Nabi kata, tadawaw, berobatlah kamu. Apakah maksud? Wajib ke, sunat ke, harus ke? Sebab bila suruh ni dalam kaedah ilmu usul fiqh, bila Nabi suruh, 3 hukum ada. Kadang-kadang suruh tu makna wajib, kadang-kadang suruh tu makna sunat, kadang-kadang suruh tu makna harus. Faham? Apa suruh yang wajib? Kata aqimus salah, kerjakan sembahyang 5 waktu. Wajib tak suruh tu? Wajib. Nampak? Ada suruh tu sunat. Mana? Nabi kata al-wudu' alal wudu' nurun. Ambil wudu', orang yang masih belum batal wudu', cahaya. Suruh ke? Suruh tu sunat. Ada kala suruh itu adalah harus saja. Nampak? Allah SWT wa iza halaltum fastadu. Bila kamu sudah bertahlul, maka hendaklah kamu pergi memburu binatang. Adakah wajib kita berburu binatang? Kita cukup kepala di Mekah? Tak, harus hukumnya. Adakah faham? Jadi ada ulama yang tanggung makna harus kita berobat, ada ulama yang tanggung makna sunat kita berobat. Jadi tak payah berbaloi. Faham? Ni waktu terbit modal gini, terbit ke modal ni, ni curah minyak rong 95, ni 97. Terbakar habis lagi. Orang kapi duk tembak dah kiri kanan, kita pula baloh lah rumah.